Rosel. Kalimiti, Agmula kay tumanen iti ubas kadagiti torturo ti Samaria, ket kanento dagiti agmula ti bunga dagiti kaubasan. Wen dumtengen ti tiyempo nga ipukaw dagiti agbambantay nga adda kadagiti turod ti Efraim. Umay kayo, sumangat tayo ijaysyon ta mapantay iti Apo a Diyos tayo. Gloria umaken Ama, ken Anak, ken Spiritui Sancto, nukasano iti ugma, kasta nagnanayon, kumalaeng. Amen. Amen. O niribo at tao, di mangikang kanta, ikinadayang ken grasya, iari ken Diyos ko. Naayata Diyos ken Apo, sikat itulong ko. Amang iwarnak lamag mo, di amin na tao. Jesus nagana mangikat, ligay kendandanag, kas musika anaimnas, isud ken talna.
malakanam. Dinggem kumatitimek na baru biagit denam. Lading itiw-liwain na mamatikay humam. Dayawen yun inagan na umelken ng tuleng bulsek at tuyen manubot agragsakay amin. Amen. Kararag tayo. Hanyan nga nagragsak o apo iti daytoy nga agsapa. Tanaka umay kami manen dito'y uneg ti balay mo tapno agyaman ken nagdayaw ken ka. Agyaman kami kadagiti adu nga bendisyon nga inpaay mo kada kami. Sapay kumao apo tasika ti umadda kadagiti bibiyag mi. Tapno saan kami nga mayaw awan. Ikan na kami kadi kumao apo ti sirib pigsaken sa lunat. Tapno maitultuloy mi ti panagservi mi ken ka. Isaganam o apo ti puso ken panunot mi, nga dumngeg ken umawat kadagiti sasaom, babayan iti inganguton mi nga pastor. Pakawanin na kami o apo kadagiti adu nga nagbasbasulan mi ken ka, napuutan mi man ken saan. Daytoy ti dawat ken kararag mi tinapateg anagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Denggem dawat mi ipangag mo kati araraw mi. Amen. Patgen agagayem, laglagipen anet nagtitipon tayo iti presensya ti Diyos, iso ang makaamo kadagiti panpanunuten, ken tarigagay tayo. Ipudno tayo nga rod ti kenkwana, dagiti basbasol tayo. Maawis ti tunggal maysa, dagiti kabailan na ngagparintumeng, tapno sangsang kamaysa tayo nga agdawat, iti pamakawan, kadagiti amin nga naglabsingan tayo kenkwana, bayat iti natal na tukar ti organo kakabsat. Ikadam kanya niya. Bendisyon. Di na kam kadwa po in Christus. Amen. Agkararag tayo. Man nakabalin ken naasi nga apumi. Umasideg kam ken ka ita nga aldaw, nga madagdag senan gapu kadagiti basol ken kinakapoy mi. Ipudno mi ti kinatangken ti puso mi, nga agtulnog iti pagayatam. Kadagiti saom, ang mga lilaw ken kadagiti aramid mi a naibasar, iti kinaimbubukudan mi imbes nga agayat. Pakawanen na kam kadagiti panawen nga naalilaw kam ken ka. Ken ti saan mi panangyaplikar iti biag mi kadagiti bilbilin mo. Dalusan na kami iti tunggal basol mi kas iti kararag ni David iti Salmo 50 ket maysa. Gapu ti kinamanang nga asim punasem dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsan ti kinadakes ko. Ket dalusan na kadagiti basol ko. Pabarwem dagiti espiritu mi o apo. Tapno agbiag kam analinteg ken dumakkel anapudno ken ka. Babaen ken Jesucristo amang isalakan mi. Amen. Amen. O apo, iturong nakat ken ka
pagranyagem kad rupam kanyang tapno sikati pagnaedam. Amen. Maawis kuma dagiti Asher para iti panakaornong dagiti sagsagot nga agpay ti iglesia tayo. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, gyaman tayo, ken Apo, iti daytoy nga kanito manen, nga impaay na, tapno sangsang kamaysa tayo, kasmaysa nga gimong, tapno agdayaw, ken agyaman, ken Apo, gapo kadagiti inaramid na, kadagiti bibiyag, titunggal maysa kanya tayo. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti adda, kadagiti online, agyaman kami, tagtultuloy, nga panakipasetyo, iti gimong dagiti Ilocano dito is Central United Methodist Church. Ket agyaman kami iti presensya yo no mampayada kayo kadagiti pagtaingan, kadagiti na duma-duma nga lugar ken kastamet kadagiti kakabsat tayo nga adda iti Balasiw Taaw. Kakabsat pagyamanan tayo ken Apo iti nabalegi nga may kasangagasot ket 20 ket 7 nga tawen iti Central UMC, palakpakan tayo man Apo, iti tultuloy, nga panakikaadana, manipod, ng rugi, ti aramid, ti Apo, dito iglesia tayo, dito Central, ket tatan, naabot tayo, iti 127, ken agtultuloy. Adda ka di agtawin, ti isang agasot, ket 20, ket 7 ditoin, kakabsat. Nga nadanunan natin panang rugi, iti iglesia tayo. Ket pagyamanan tayo, iti daytoy nga kanito ket agyaman tayo,
pagyamanak unay kas pastoryo ken kastamet ti ministerial team ti agtultuloy nga presensya yo idi Domingo ti naragsak nga timpuyog tayo ken kastamet kadagiti nag-sponsor kadagiti nilakam tayo nga makmakan agyaman tayo ket ti Dios ti makaammo kada no siya sino man ti tunggal maysa kada kayo ket agtultuloy nga bendisyonan na kay kuma ni Apo iti daytoy nga nabalegi nga fellowship tayo idi Domingo ken agyaman nakmet kadagiti Ilocano members nga nakipaset iti medical mission tayo idi Kalman ket kas paset ti panagyaman iti chairperson the anniversary tayo ket kidawik man nga agsao dito isango no man pay Tagalog gisuna ket agsao kano ti Ilocano ayan ken kastamet ken ni Ate Mara ayan kini ko yan dante. After 127 years, God has sustained this congregation. That alone is a testimony of the faithfulness of our God. Ayan, buyayin tayo man di video presentation tinaaramid iti Domingo nga panangiselebrar tayo iti may ka sangagasot ket 20 nga ket 7 iti iglesia tayo. Multimedia team. After 127 years, God has sustained this congregation. That alone is a testimony of the faithfulness of our God. The church serves boldly not because it is fearless, but because Christ is present. I am Lord over history. I am Lord over nations. And I am Lord over your future. Today reminds us that though we may speak different languages, we are one body in Christ. Our team strengthened to serve boldly, called to witness courageously, declares who we are and who God continues to shape us to be. We come before you this sacred celebration of the 127th anniversary of Central Church. We thank you, Lord, for your unfailing love that has sustained this church through generations. From the past to the present, your hand has guided your people. Your spirit has strengthened the faithful, and your grace has allowed this church to stand as a beacon of hope, faith, and service in this community. We make a choice. We respond in awe. We choose to magnify Him, to glorify Him, and to see His greatness, and that He is greater than anyone and anything in this world. Today, as this, our beloved church, our Central United Methodist Church, celebrates 127 years, we remember that this church was never meant to be a monument. It was meant to be missionally engaged. This mission is not ours.
This is God's mission. That's why we should be grounded with that understanding that the authority to prevail in doing this mission should be the authority from the Lord. We pray that you send us out into the world as witnesses of your love. May the members of this church continue to be instruments of your grace in their homes, in their workplaces, and in their communities. Will Central UMC serve boldly in compassion, witness courageously in truth, disciple the next generation, and proclaim Christ in a divided society, because the mission continues. But be assured of the promise of our Christ that He will journey with us until the end of this age. Keep us in your grace, guide us by your Spirit, and send us forth with renewed faith and commitment. Magandang umaga po, mapagpalang araw. Kasama po ang buong ministerial team at ang buong Church Council. Kami po ay buong puso nagpapasalamat sa lahat ng tumulong, nag-participate, nagbigay ng kanilang lakas at oras para po sa ating anniversary celebration, no? yung month-long celebration natin. Mula pa sa Eucharistic night, then the joint service at kahapon po yung ating medical mission. Marami rin po salamat sa ating mga partners tulad ng Dr. Nicanor Montoya Foundation at nagpapasalamat din po tayo sa CCT, Kaibigan Ministry Incorporated po sa mga doktor at lahat ng volunteers sa tumulong po kahapon. No? Maraming pong salamat, lalo ng joint service kasi po hindi namin ma-describe yung dami ng pagkain. At umapaw at bumaha ng pagkain ng joint service. Ang ating pong celebration is almost over. 2 activity na lang po, pero ang ating pagsisilbi sa Diyos ay hindi natatapos. At sana po ang ating selebrasyon ay nagbigay sa atin ng lakas upang tulad ng title natin, lakas para mag-serve boldly at maging witness tayo ng ating Panginoon na may tapang sa puso. Maraming pong salamat ulit. Apo. Sa Sabado po, inaanyayahan din po ang lahat sa ating Family Day na gaganapin sa Santa Isabel, dyan lang po sa kabila, sa TAF, from 8 o'clock to 12. Pero po, ang assemble area po natin ay dito, assembly area natin ay dito ng mga 7:30 po. Then from here, magmamarcha po tayo papunta sa Santa Isabel. Iniimbitahan po ang lahat na mag-participate pa rin. Marami pong salamat. Dagdag po, mamayang 5 o'clock po, iniimbitahan din po namin kayo para sa Song of Praise and Hope. Ito po, all choir po natin ay magkakanta po mamayang gabi. And part po ito ng ating anniversary celebration. And again po, andito po uli kami. Kung wala po kayong copy pa ng coffee table book, available pa po ito sa opisina. Pwede po kayong bumili kay Miss Ellen at discounted rate. 2,500 pesos po siya. So maganda po niyang maging souvenir nyo. At the same time, pwede nyo din pong pangregalo. So yun po, maraming salamat po. Thank you po. Ayan, nagyaman tayo kini Kuya Dante, kina Ate Mara, kaligiti padamag, ken kastamet ti panagyaman da, kaligiti inalpas nga aramid tayo idi kalman. Kakabsat, kaya't kumet nga kablaawan tayo ti presensya ni kabsat nga Jemar de la Cruz from San Mateo, Isabela. Ken kastamet ken ni Precious Talvo from Alicia, Isabela. Kidawit mo pa nagtakdiryo, kamsat. Ayan, nagyamang kami. Tika Dayo, ayan. Miyembro ni Jemar, ijay San Mateo UMC. Ayan, nagyamang kami. Ken, kastamet nga kablaawak, dagiti no siya sino man kanyayo, kamsat, dagiti bisita tayo. Pwede kayo takdir, kamsat. Ada dagiti baro nga bisita tayo, iti daytoy nga kanito.
Kaya tagyaman kami, kaya tagtultuloy yung nga iyawis ti aramid tayo dito is Central UMC, tintay panagdaydayaw, iti tunggal Domingo ti oras ti alas 9 ti imedya. Kastamet nga kablaawan tayo, dagiti naglipas ti panagkasangay da, idi Domingo, ta saan tayo nga nakablaawan, kaya tagyaman tayo, birthday idi 20 ni Alexis Barcarce, kini John Walter Tolentino, ken ni Ati Chit. Ayan, nagyaman tayo, tadad ni Ati Chit. Ito isunan, tilikodan ti nabalegi nga operasyon, ken kwa nagyaman tayo, nakadwa tayo, kaya't nagkasangay, iti napalabas nga lawas. Ken kasnamet nga idi 17th anniversary the Mark and April Kedeng. Ayan, ti choir conductor tayo. Ken kasnamet kini Kuya John and Maricel Kabugon idi 18 happy anniversary. Ayan, adati ni Kuya John. Ayan. Ken kasnamet iti daytoy nga lawas tatangal daw ket panagkasangay ni Kuya Filipino Balot Sr. kina Ate Marjorie. Ayan na ni Ate Marjorie. Ayan, happy birthday. Ayan. Iti daytoy nga aldaw ken kasnamet into no 23 ni Michelle Larida, into no 24 ni Mitzi Lacerna, ken into no 27 ni Ella Lucas. Ket agtultuloy tayo nga ikarkararagan man ni Dr. Raquel, kastamit kadagiti amin nga kakabsat tayo ni nga papigsayan pay nananay nga papigsayan na Apo Dios dagiti salun atda kadagiti sagsagubanit no adaman kadagiti paset ti pamilya tayo ng kasta ken ni Nanay Anita ni Ati Chit ken daddo mapay nga paset kadagiti pamilya tayo. Ken kakabsat makipagrik na tayo iti ipupusay iti ni Kuya Ben Agustin, ti asawa ni Ate Imelda Agustin, nga isut mangidangulo ti visiting team, iti iglesia tayo, kat iso na ket pimusay, idi napalabas, idi kalman, kakabsat, ket agtultuloy nga ikarkararag tayo, nga iti liwliwan ni Apo Diyos, ken kastamet ti katugangan ni Sari, ni Sari, ket nakamansayag iso na, ijay tondo ngem ni Kuya Ben ket ipandan to no ton rabii ditoy sanktuaryo tayo tapno ditoy nang lamayan aging ganat malpas ti aging ganat maitabon iti bangkay ni Kuya Ben. Diyaman kami nagtultuloy nga panakikaadayo kadagiti aramid tayo. Iti panakaibasa ti nasantuan na surat masarakan iti libro ni Roma, Kapitulo 8, versikulo 6, magigana ti 10 ket maysa, ket kastoy ti mabasa. No may paturayan tayo iti tarigagay, ti lasag, agtungpal tayo iti patay. No may paturayan tayo iti espiritu, agtungpal tayo iti biag, kental na. Iti kasta, may paturayan ti tao iti kababalin ti kinatao. Agbalin akabusor ti Diyos. Ta saan na atungpalen ti linteg ti Diyos. Kinapudno na saan na ang matungpal daytoy alinteg. Dagiti agtungpal iti tarigagay iti lasag. Saan da ang maparagsak ti Diyos. Ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayanurot iti lasag. Agbibiyag kayo ket di kas mayanurot iti espiritu. No pudno nga agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos, no awan ken ka ti Espiritu ni Kristo, saan naka a tao ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo, gapo iti basol, si bibiyag ti Espiritu agsipod, ta nagbalin kayo analinteg iti imatang ti Diyos. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Diyos, ana magungar ken ni Jesus, eted tumet daytoy ana magungar ken ni Kristo, tibiyag kadagiti agrupsa, abagiyo babaen iti kaadda, ti espiritu na kada kayo. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Juan, iti may kasangapulo ket may nga kapitulo, versikulo umuna, aging ganat upatapulo ket 5, ket kasto iti mabasa tayo. Nagsakit iti maysa lalaki nga agnagan ti Lazaro,
Agnayed ni Lazaro iti maysa nga ili a managan a Betania, nga apag naidan met da Maria ken Marta, kakabsat ni Lazaro ida. Daytoy Maria kabsat a masakit mangibukbok iti bangbanglo kadagiti saka ti Apo a pinunasan iti buok na. Nangibaon nga rod kadagiti agkakabsat a mangipakaammo ken ni Jesus, Apo, pinaibagada a masakit ti patpatgem agayem. Idi mangyeg ni Jesus daytoy kinunana, saan nga ipatay ni Lazaro iti sakit na. Maramid daytoy tapno maidaydayaw iti Dios ket isuntumet ti pakaidayawan ti anak ti Dios. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria ken Lazaro. Nupay nadamag na ang masakit ni Lazaro, nagyan pay laing iti dua nga aldaw iti lugar ay ayan na. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agsubli tayo ijay Hudiya. Maestro, insungbat dagiti adalan, nabiit pay laing akayat daka batwen dagiti tattao sa jay. Apay nga ingkamanen sa jay. Saan aya nga adda sa 12 nga oras iti agmalim, kinuna ni Jesus. Saan ay maitibkol iti tao no magna iti aldaw, makita na ti silaw iti lubong. Ngem maitibkol no magna iti rabii, taawan ti lawag kenkwana. Kalpasan panangibaga ni Jesus iti daytoy, insarununa akinuna, matmaturog ni gagayem tayo a Lazaro, ngem innak riingen, Apo insungbat dagiti adalan, no matmaturog laing umimbag to, kayat asawen ni Jesus anatayen ni Lazaro, ngem impagarupda anagsao may upapan iti gagangay pannaturog. Idi kasta inlawlawag ni Jesus kadakwada, natayen ni Lazaro, ngem gapo kada kayo, maragsakan awanak ti ayan na, tapno mamati kayo, ala intayon iti ayan na. Kinuna ni Tomas managan asingin, kadagiti kadwana nga adalan, intayumet tapno mairaman tayo ken ni Maestro amatay. Idi sumangpet ni Jesus, nadamag na nga upat nga aldawen ana itanem ni Lazaro. Agtallo a kilometro ti kaadayo iti Betania manipod ti Jerusalem. Ket adu ti taga Hudiya anapan anang nangliwliwa kada Marta ken Maria, gapo ti ipapatay ti kabsat da a lalaki. Idi nadamag ni Marta a sumungsungad ni Jesus rimwar a nagsangit kenkwana, ngem nagbati ni Maria ti uneg ti balay. Kinunan ni Marta ken Jesus, Apo, no adda ka kuma ditoy, idi saan anatay ti kabsat ko. No pay kasta, ammok nga uray ited ti Diyos ti anyaman adawatem kenkwana. Pagunga, mapagungar to ti kabsat mo, kinuna ni Jesus. Ammok ang mapagungar inton maudi nga aldaw insungbat ni Marta. Siyak ti panagungar ken ti biag, kinuna ni Jesus. Ti siya sino man amamati kanyak, uray numatay agbiag tupay. Ket siya sino man nga agbiag ken mamati kanyak, pulos adinto matay, patyem daytoy. Wen Apo insungbat na, patyek asika ti Kristo, ti anak ti Dios nga imay ditoy lubong. Apaman anay sao ni Marta daytoy, nagsubli ket inayaban na asililimed ni Maria akabsat na. At dati Maestro kinunana ket inayaban, paayaban na ka. Idi nangyeg ni Maria daytoy, rimwar adagos anang sabat ken Jesus. Ket saan pay anakadanon ni Jesus ti baryo, adda pay laeng iti disso nagsabatan ken kuana ni Maria, simurot dagiti tattao nga adda iti balay amang liwliwa ken ni Maria ket timmakder nga nagdardaras a rumwar. Impagarup na amapan agsangit ni Maria,
iti ayan ti tanem. Apaman anakadanon ni Maria iti ayan ni Jesus, nagparintuming iti sakaanan na ket kinunana, Apo, no adda ka kuma ditoy idi saan anatay iti kabsat ko. Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria ken dagiti tattao a kimmuyog ken kuana, natignay iti puso na ket kastaunay iti ladinget na. Sa dino iti nangitaniman yo ken kuana sinaludsod ni Jesus, umay mo kitain Apo, insungbat da. Nagsangit ni Jesus. Iti kasta kinuna dagiti Hudyo, kitain nyo iti napalalo apanang ipategna ken kuana. Ngem kinuna dagiti dadduma ken kuana, saan aya nga isu tinangted ti panagkita daydi lalaki a bulsek, nabalinan na kumamet nga inlisi ni Lazaro iti patay. Kasta unay manen aladingit ni Jesus, idi umasidig iti tanem iti rukeb nga maseraan ti bato. Ikatenyo ti bato imbilen na, kinuna ni Maria akabsat tinatay, Apo, nabuyuken nga upat nga aldawnan anay tanem, jak kadi imbaga ken ka, anu mamati ka, makitam to ti dayag iti Diyos, kinuna ni Jesus. Inikat na ti bato, timangad ni Jesus, ket kinuna na, Ama, agyaman nak, ta impangagnak, amok nga ipangagnak akanayon ngem kunak daytoy gapo kadagitoy at tao tapno patyanda nga imbaonnak. Kalpasan na a panangisauna kadagitoy impukkaw na, Lazaro, rumwar ka. Remwar ni Lazaro na putiputan iti lupot kadagiti ima ken sakana iti naabungonan nga rupa na iti panyo. Warwarin nyo dagiti patapat na kinunan ni Jesus, ket palubusan nyo adu kadagiti tattao ti simmarungkar ken Maria iti makaimatang ti inaramid ni Jesus, ket namatida ken kuana. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kadatayo ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Tisa saong anaraksa sa uamamagyan. Tisa saong anaraksa sa uamamagyan. Amen. For His loving kindness,
understanding. There's love flooding my soul. There is Joy everlasting. has never yet been told. God is good, He's always good, He's never anything less. Oh, God is good, He's always good. That's why I know I am blessed. Oh, God is good, God is good, God is good, He's always good, He's never anything less. Oh, God is good, He's always good. That's why I know I am blessed. Oh, God is good, He's always good, He's never anything less. Oh, God is good, He's always good. That's why I know I am blessed. Oh, God is good, He's good all the time. God is good, He's such a friend of mine. God is good, He's always good. That's why I know I am blessed. God is good. Giyaman tayo iti mensahe nga impaay dagiti koro tayo ditoy Ilocano service ditoy iglesia tayo ditoy Central UMC. Kakabsat ken Kristo liplipas lang iti anibersaryo tayo iti Domingo. Ngem kayat ko man nga agtultuloy nga awisen titunggal maysa kanya tayo tapno ti tema tayo nga intay sinelebraran may papan ti strengthen to serve boldly and called to witness courageously. Ket daytoy iti may papan iti napapigsa nga panagserbi nga addaan si iingel tay kuma na ayaban nga saksi as itutured. Ti tema tayo iti daytoy nga tawen kakabsat kalpasan ti anibersaryo ket awisen na tayo nga nalikmutan tayo kadagiti na duma-duma a saksi. Kas mabasa tayo ti Roma chapter 12 verse 1 and 2 kinunana numay papan kada kayo nalikmutan tayo kadagiti nakaadado a saksi. Ikaten tayo nga ro dagiti amin a makasali adalan ken ti basol a mangsimbalod kada tayo ket agtaray tayo as ipipinget iti lumba a pakisalipan tayo. Ditoy isina na iti matatayo ken Jesus a Pangulo ken mangpunno iti pamati. Saan ang naupay ni Jesus gapu iti krus. Ngem gapu iti rag-o ken agururay ken kuana di na pinampanunot ti pannakabalin iti ipapatay iti krus. Adda itan as itutugaw iti makannawan ti trono ti Dios. Ken kastamet iti Matthew chapter 28 verse 12, 18 to 20 kit kinunana naited kanya kon amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. Inkay ngarod kadagiti amin at tattao iti amin a lugar. Ket pagbalen ninyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo, ket isuro yu ida nga agtungpal kadagiti amin a bilin ko kada kayo. Laglagipin nyo nga adda akto
nga agnanayon kada kayo aging ganat panungpalan ti lubong. Kakabsat, ti panagserbi tayo ken Apo, ket addaan dagiti karit. Ken adda dagiti bungamet nga ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. Numampay adda ti karit ken bunga ti isusurot tayo ken Kristo, awisen na tayo tapno agtulnog, ket tarigagayan tayo kuma, nga agtulnog ken kuana, numampay dagiti kayat tayo ket addaan tinamay. Kayat ni Apo Diyos nga awisen na tayo, nga agbalin akas adalan na asumurot ken kuana, numampay kasta ayaban na tayo amang ipamaysa, tapno maparegta dagiti kamkameng ti iglesia, ti panangipasango kadagiti karit, iti panagserbi ken panagsaksi. Ngamin ti isusurot, ken panagtulnog ken Apo, ket addaan ti karit, ken addaan iti bunga na kadagiti biag tayo kas namati. Saan tayo nga panunutin nga ti panagserbi ket kas maysa anamay, ngem maysa nga addaan ti awis nga mapadasan tayo ti karit, ken bunga iti intay panagserbi ken kuana. Ado ngamin dagiti agdama anak Kristiyanuan akapadasan, ado dagiti kayat tayo akalikaguman. Kasla kumati aglaplapusanan a kinabaknang. Napintas nga kasasaad ti biag. Ngem ti Dios awagan na tayo nga agserbi nga addaan kumati kinatured ken nga agsaksi ken kuana. Itilubong ken ti lubong nga ayan tayo ket awan ti kinasigurado na. Maipalagip kada tayo iti pudno apan nakabalin, ken saan nga aggapo iti bagi tayo, no di ket manipod ti Espiritu ti Diyos. Akas kinuna ni Jesus iti Juan Kapitulo 15, ken 5, malaksid kanyak awan ti maaramidan tayo. Kaya't nasa wen kakabsat, mapapagsa tayo kadagiti makabailan tayo nga awan ti buteng tayo nga bayat ti panagserbi tayo ti ministeryo na. Panangiwaragawag tayo ti ebanghelyo na. Ken panangipaay tayo ti panangalukoy kadagiti sabsabali, kadagiti nagkagimungan tayo. Panunutem iti maysa nga iglesia nga situtured nga agserserbi iti tunggal miyembro. Apagbalinen na dagiti laped agundaway para iti dayag ti Apo. Ket kastoy kumati kagagalad tayo. Nga dagiti anyaman nga laped nga isut rason nga saan tayo makaserbi ken Apo, ket usarin tayo isuda agundaway. Tapno maitag-ay ti Apo kadagiti bibiyag tayo ken kadagiti sabsabali. Kinuna ni John Wesley nga isut nang ipasdek iti Metodismo, kinuna na, we are not meant to face life's battle alone. Instead, we are strengthened by Holy Spirit to serve boldly and called to witness courageously. Ket dijay ti awis na ti tunggal maysa kanya tayo. Iti awis iti mensahe tayo, kakabsat, iti anibersaryo tayo nga naglabas, adda dagiti kayat na nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo. Umula kakabsat, mamati tayo kuma nga ti bilig ket aggapo iti Dios. Maaramitan tayo ti pagayatan ni Apo Dios, gapo ta ti bilig na ket naggapo ken kuana. Mamati tayo nga mangrugi iti na espirituan a panagrangay babaen iti panangbigbig tayo ken panagkasapulan tayo ti bilig ti Dios. Saan tayo ang makapagserbi? No haan nga ni Jesus ti agtigtignay kadagiti bibiyag tayo. Kas iti Filipos 4:13 anya ti kinunana, kabailak asarangten ti anyaman abanag, babaen iti pannakabalin nga inted kanyak ni Kristo.
Isu nga kabailan tayo, kakabsat. Kay papanan na daytoy kuma, iti panangabrasa tayo, kadagiti rigat, iti panagserbi tayo. Saan tayo nga kitain, nga kas pan nakaabak, no di ket tapno, masanay tayo. Ngamin ti panagserbi, kakabsat, no mamati tayo, isut panagtalek tayo ti parabor iti Diyos. Nang nangruna, iti likudan kadagiti panubok nga maipasango kada tayo, ni Kristo ti adda kada tayo, no mampay adda dagiti pannakaidadanes nga mapadasan tayo. Isut gapuna niya ti kinuna ni Wesley mismo, ket nagserbi adi na bannog kadagiti na panglaw, ijay London, nagsagaba iti ruwar iti tudo, o kastamet ti kapadasan na iti niebe, nga isut ng tingnay iti naununeg, nga biyag na, nga isut ng papigsa kenkwana. Saan nga naipasdek ti Metodismo, no saan nga ni John Wesley, ket namati nga ti bileg, ket naggapu iti Diyos. Saan nga naipasdek ti Central United Methodist Church, no saan nga namati dagiti imununa nga Amerikano nga simanglad dito'y Pilipinas, tapno rugyan ti aramid ti Apo, babaen iti maysa nga chaplain nga ni George Stahl. Ket kastamet kada tayo, bayat ti panagtultuloy tayo a panagserbi ti iglesia tayo, panunuten tayo dagiti wagas a mangiladawan iti daytoy. Nalabit nga ti panagboluntaryo tayo kadagiti aramid ti iglesia tayo, ket makatulong tapno kasta maaramid tayo ti pagayatan ni Apo Diyos, ket makarwar tayo kadagiti comfort zone tayo. Isut gapuna, kinuna ni John Wesley iti libro ng The Character of the Methodist, he has a zeal for God and men, and therefore labor hard for the good of souls. Saan nga nagbayag ti Metodismo, manipod kada John Wesley, no awan daytoy nga kagagalad nga inaramid da. Ikararagan tayo nga rod, nga maaddan tayo kumamit, iti kas daytoy nga espiritu, nga agtalek, nga ti panakabalin ti Diyos, ket pagbalinen na tayo, akas adipen na kakabsat, nga addaan panamati, nga awan ti maaramidan tayo, no di ket manipod laing ti pamati tayo ken Jesus, nga isut paggapuan ti bileg, isut gapu na nga makaaramid tayo ti panagserbi ken kuana. May kadwa, nga ipakita na iti tema tayo, parmeken na ti buteng, tapno maaramid tayo iti panagserbi nga addaan si tutured kakabsat. Asinno ti kanya tayon kakabsat, anang itured nga nangiwaragawag ti sao ni Apo. Sinno kada tayo kakabsat, ti addaan ti kastoy nga panagserbi, nga awan ti buteng, ngem numampay adda ti panagduadua iti ministeryo ti iglesia, ngamin daytoy nga panagduadua ket maypapan iti rikna a kaawan ti kinasigurado na wenno panagkedked nga makipaset kadagiti aramid kadagiti na dumaduma nga akem ti uneg ti iglesia tayo. Ti kayat na asawen ti panagduadua ti panakipaset ti ministeryo ti uneg ti iglesia tayo. Ket saan tayo ang makaaramid? Ngamin kas ti maysa nga babasain kunana dagiti pagduduaan tayo, kinakurang ngamin ti person, adda ngamin ti personal a panagduadua tayo. Kaya't naasawen panagduadua iti maypapan ti pamati, awag wenno
wenno marigatan tayo, nga agdesisyon, wenno agsao, wenno mangibagati kinapudno. Saan laing nga dijay? Adati buting tayo amang ipaay. Panagbuting nga mabalin nga maukom tayo, wenno maupay tayo. Ti panagbuting, ti panakapaay, dagiti pagrebengan tayo, kas maysa wenno naukom, gapo kadagiti akem, iti panangidangulo tayo, panang paneknek, wenno panakipaset tayo, kadagiti aktibidades ti iglesia tayo. Mabuting tayo, baka ukuminda tayo. Anyapay, dagiti daddo mga pagbutngan tayo, pagduduaan tayo, awan ti panagtalek tayo, kadagiti laing tayo, buteng nga awanan, nga maawanan tayo ti panagtalek, nga inikkan na tayo ni Apo Diyos ti talento, wenno paglaingan, tapno kasta mausar tayo, kadagiti na duma-duma nga akem nga impaay ti Diyos kada tayo. Dagito'y amin ti pagduduaan tayo. Kaslatay laki ni Moises, idinayaban ni Apo isuna, tapno idangalwan na, tapno kastakit maparukatan, dagiti Hudyo, manipod ije Ehipto, anya kon, ay awan ti kabailak Apo, ngamin. Kasla agbiddal-biddal naklang nga agsao, awan ti laing ko nga agsao kadakwada. Isot gapuna iti Roma chapter 1 verse 16 kunana naan anay a panagtalek ko ti ebanghelyo isot pan nakabalin ti Dios a mangisalakan kadagiti amin anamati. Isot gapuna nga rod rebeng nga parmiken tayo dagiti pagduduaan tayo gapu ta adda ti Dios kada tayo aginggat panungpalan kas inkarina. Adda angaw dagiti Ilocano kakabsat. No ipadamag tinaimbag adamag nga isot dagiti naimbag nga damag ken alisto tayo nga nangnangro na dagiti Ilocano no agipadamag tayo dagiti saan nga napintas alisto tayo nga iwaragawag saan kadi? Aglalo no nakaibos tayo ti ado nga bilog kadagiti sangwanan tayo, kunan tayo. Alisto tayo nga iwaragawag. Kano dagiti naimbag nga damag nga mangibabain. Isu nga no mabartek dagiti Ilocano kano, engaw mangibabain, kunan ta. Jak kamo ano pudno di jay. Mabasa ko katay lang kadagiti ang angaw kadagiti Facebook tayo. Nang nangruna, no nabwal dagiti botelya, ti sangwanan na, mangibabain kanon. Ngem no agsao, kadagiti kinapudno, nang nangruna, ken sao, ken apo, managbabain. At saan ko mga kasjay kakabsat? Saan lang natured tayo, no adda iti nabwal nga botelya, kadagiti sangwanan tayo. Ngem naturid tayo nga warnak ti sao ti Dios gapu ti espiritu na nga agnanaed ti tunggal maysa kanya tayo. Iti konteksto tayo kas maysa nga Metodista kinunana proclaiming the word refers the act of preaching, teaching and sharing the scripture as part of evangelism, worship and discipleship. It is a core responsibility for ordained clergy, lay leaders, and congregation rooted in biblical mandates like Matthew 28, "Go therefore and make disciples of Jesus Christ." San laing nga da kami nga trabahadoryo, kastamet dagiti lalayko tayo, ken amin apaset iti iglesia tayo, ket dagiti ayab ni Apo Dios tapno maiwarnak tayo tinaimbag nga sao ni Apo Dios. Kitain nyo ti bileg tayo kas maysa nga iglesia nga addaan na buyugan a kinatured kadagiti programa tayo. Kasla kadagiti panagpamakan tayo
dagiti support tayo, saan tayo kuma amalihuliwa kadagiti adalan nga kadagiti dalan wenno pag agnaed tayo kadagiti upat asuli ti iglesia tayo ngem agaramid tayo kadagiti banag nga adda tayo kadagiti ruwar ti iglesia tayo tapno mapadayawan ni Apo Dios. Maawis tayo kumangarod kadagiti na duma-duma nga aramid ti iglesia tayo. Dati kung kuna tayo nga, dati Legoland, dati church tayo, yan napasamak idikalman nga medical mission, ken kastamet di pagsambayan nga aramid tayo. Isut gapo na kas kadagitoy nga aramid, natured tayo kumanga agserbi. Ket daytoy ti gapuanan amang pataod ti panagkaykaysa tayo tapno makaalukoy tayo kadagiti sabsabali. Isut gapo na nga rod ti karit kada tayo kakabsat, mapukaw kuma ti panagduadwa. Ket mamati tayo nga ti trabaho tayo adda ti panangikumit tayo kinapo Dios tapno kasta makaaramid tayo ti pakaydayawan ken Apo. Ket DJ ti awis tayo, ti tunggal maysa kanya tayo, kas namati ken Kristo. Ken ti maudi kakabsat, si tutured tayo kumanga agsaksi. Ti panagsaksi nga si tutured, ket mangipakita ti tradisyon ti Wesleyan, tinasantuan a panagbiag, nga isut panangiwarnak iti ebanghelismo. Kas kinunana, iti paragraph 122, disiplina tayo, states that the purpose of the church is to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. This involves empowering believers to love boldly, serve joyfully, and lead courageously. Ket lijay ti awis kada tayo kakabsat. Kas kinunana pa yung 105.40 Book of Discipline tayo kunana, this include prophetic action against evil witnesses, promoting peace and justice and reconciliation. Dagitoy nga aramid, si tutured tayo kuma nga makipaset kadagitoy. Ipablaak tayo iti ebanghelyo kas adalan na kumakakabsat. Kitain nyo itinatured apamaneknek tayo kumaakas adalan. No kitain tayo daytoy nga iglesia, ti Central United Methodist Church, nagasat tayo. Ngamin, gapu ti bilig ti sao ni Apo, manipod dito'y Central United Methodist Church, ket imuna nga imawat, itinaiwaragawag asao ti Apo, manipod kadagiti imuna anamati ken papastor, diakonesa ken laiko, ket nakadanon kadagiti na duma-duma nga baryo, ili probinsya, ket na ipasdek dagiti na duma-duma nga iglesia, ket narugyan dagiti na duma-duma nga ministeryo iti Apo. Nadanon na manipod Luzon, Visayas ken Mindanao, nabuangay ti tallo nga regional conference nga idaulwan ti tallo nga obispo tayo. Naadaan ti nasurok a 20 nga komperensya. Naipasdek ti naribo nga iglesia ken ipangulwan dagiti papastor, diakonesa ken laiko. Ket ditoy saan tayo kumanga agsarding iti misyon tayo kas maysa nga iglesia. Ket daytoy ti bunga kuma ti situtured tayo nga panagserbi wenno panagsaksi ken Apo Jesus kas namati. Lagi penyo iti tema tayo kas maysa nga church, a church that reaches out. Et dayta iti karit iti tunggal maysa kanya tayo kas maysa a panakipaset, miyembro agay ayat ken mangikarkararag ti iglesia tayo. Isut gapuna, ibingay tayo nga rod, dagiti kapadasan tayo, dagiti pakasaritaan ti biag tayo, kas nabalbaliwan gapu ti sao ti Apo, ket manipod iti dayta,
Babaen ti panangibingay tayo, adupay ti maayaban tayo. Manipod kadagiti kagimungan tayo, maayaban tayo isuda, iti uneg ti iglesia tayo, tapno sangsang kamaysa tayo, nga agdayaw ken kuana. Kakabsat, daytoy ti karit kada tayo, tured ken kinaawan buteng, nudi ket panagtignay, nga addaan matalek, kuma nga agsaksi, ti intero alubong, ti awis ti Diyos kada tayo. Kat sapay la kuma, ti irorwar tayo kas maysa nga iglesia, kas maysa nga gimong, kadagiti upat nga suli, ken nga suli daytoy nga iglesia tayo, agserbi tayo nga addaan si tutured. Mangsaksi tayo nga si iingel, nga mangyan ninaw ti lawag ni Kristo, ti uneg ken ti ruwar ti iglesia tayo. Tultuloy tayo nga rod nga agserbi ken kuana, itinagan ti Ama ken Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, ti mensahe yo ita nga bigat kada kami. Ita iti panawen ti panagyaman ken panangidaton, padayawam ti Apo babaen ti panangidatag mo ken kuana iti apit mo. No aramiden ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipiasto ti arak dagiti bornay mo. Idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, datdaton a pagyaman ti altar, kastamet ti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakasirra kahon, iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met nga mga ramat ti online banking, ti babaen ti iglesia, ti account ti Central United Methodist Church, nga naiparang dito screen tayo. Tuy sagot nga yegmi, nagtuod ako kwami, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin na sagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo. Agyaman kami, Apo, kadagiti parabor nga impay mo, na materialan ken espiritual, o Apo. Agyaman kami, tagtultuloy nga panakikaadam, kadagiti paset, tilikudan kadagiti karit, iti bibiyag mi, o Apo. Ngem ti parabor mo, kitagtultuloy nga mapadasan mi, gapu ti pamati mi kengka. Mausarmet, dagitoy nga bendisyon, o Apo, kadagiti na duma-duma nga aramid mo, tapno ti ministeryong ken magtultuloy, kadagiti na duma-duma nga nangayabam kadakam kas maysa nga iglesia. Kiti parukpok mo tinananay bendisyon kadagiti anak mo, Apo. Amen. Amen.
Jesus, imbay nga kanya. Grasya na adi mabubos, ket insalakana. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamae kamabalina. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Apay nga tainted na kanya, pamati mangispan. Ket inapatega sa una, pusok tal na yegna. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamae amabalina. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Jak maawatan kasano ati Espiritu, balbaliwan ati puso, putulog ken Kristo. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamae kamabalina. Nga idulin sa lakniba, aginggat panungpalan. Sakbay nga kararaga kakabsat, tultuloy ko man nga ipadamag nga ito no March 29, ket graduation, dagiti VCS tayo, dagiti ubing tayo nga makipaset na iti dito'y Ilocano service. Ket oras ta alas 9, ginganat alas 10:30, ijay Perez Chapel. Kararag tayo, agyaman kami uwapo iti awis mo, numampay adda dagiti karit ti paragserbi kengka. Agyaman kami uwapo iti panangawat mo kadakam, ti likudan ti kinasyasino mi, manipod kadigiti nagkurangan mi, ngem inusar na kami uwapo. Tapno agbalin nga instrumento mo uwapo, tapno si tutored kami nga agserbi, ken kastamet nga mangiwaragawag kadigiti sasaom uwapo. Usaren na kami uwapo, nang nangruna iti lubong nga ayan mi uwapo, nga adu dagiti kapadasan nga mapukaw ti pamati mikeng ka. Da kami ket may sina keng ka uwapo, nga magyamang kami kadigiti sasaom, amang ted itinamnama pigsa, tapno kasta agbiag kami, tapno mapadayawang ka uwapo. Ket usaren na kami kas maysa nga miyembro, leaders, kastamet nga agay-ayat, iti iglesia mi dito'y Central UMC, saan laing dito'y Ilocano service. Usaren na kami nga rod, uwapo. Pabiligin na kami, uwapo. Kas anak mo, tingkam panangiwaragawag kaligiti na santuan asasaom. Maminsan kadimanin, uwapo. Agyaman kami kadigiti biyag, dagiti anak mo, dagiti nakaabot kadigiti pag anibersaryo ken panagkasangay da. Agyaman kami, uwapo. Parukpok mo tinanay ang bendisyon kadakwada. No kasano nga kaadda ka kadigiti naglabas nga tawtawen nagiti biyag da. Tultuloy mo met nga iparik na kadakwada, uwapo. Dayta nga ayat, dayta nga bendisyon, uwapo.
kadagiti sumarunupay nga paset, kadagiti panagbiagda. Kadagiti kakabsat mi nga kadagiti masaksakit daw, Apo. Kidawe mi kadi nga sikati makikaadamit kadakwada. Paaymo tinananay apan nangagas, panang palaing, nang nangruna, kini Dr. Raquel, o Apo, karkararag mi, ipaaymo iti panangkaagas ti sa gubanit na. Kastamet, kadigiti kakabsat mi, ni Nanay Anita, ni Ate Chit, papigsaem, dagiti paset, di bagbagina, o Apo. Tapno maaramid na pa'y, dagiti incommit mo nga trabaho na, ti kabuklan, ti iglesia mi, sa laing di Central, kenti kabuklan nga United Methodist Church, o Apo. When Apo, adadtoy dagiti anak mo, anyaman dagiti dawat da, karkararag da, o Apo. Trabaho, financial, problema, o Apo. Si kakaditi makikaadamit kadakwada. Riknam, ti aglaplapusanan nga ayat mo, bendisyon mo, kadagiti bibiyag ta. Ikarkararag mi meto, Apo, dagiti mapaspasamak ti agdama iti sangalubungan mi. Dagiti gubat, o Apo. Amumi nga sikat ti Diyos ti kapya, o Apo. Ket mangnamnama kami, nga ipaay mo, dayta nga kapya. Tapno kasta, saan nga gura, kinaagom, panagimbubukudan, o Apo. Dagiti napipigsa nga nasyon ti agari kadakwada. Ngem ti panangilala iti biyag, o Apo. Ken kastamet ti panangirespeto kadagiti padada at tao, padada nga nasyon, o Apo. Ti ipariknam kadagiti pangpangulo, kadagiti naduma-duma nga nasyon nang nangruna iti Middle East, o Apo. Bendisyonan mo, Apo, dagiti kakabsat mi, pampamilya mi no adada kadag ijay Middle East, o Apo. Sikati mga iwan, kadagiti bibiyagda iti daytoy nga gundaway. Iti tenga, iti gubat nga mapaspasamak, ko Apo. Bendisyon ang meti iglesia mi, o Apo. Kaya ti panagserbi mi ken ka. Itatanga Domingo, rugyanam mi ti umunang nga lawas, o Apo, Domingo. Iti panangipakitam kas maysa kadakam nga iglesia nga addaan panagserbi ken ka, o Apo. Kas iti awis mo kada kami, kas iti panangayab mo kadakam, o Apo, tapno agserbi, babaen kadagiti mensahem nga nangigami, o Apo, saan laing tinumo ti biyang ken kastamet idi napalabas nga Domingo, mangted kuma iti karit kadakam, tapno agserbi kami nga si iingel, ken iwaragawag ti saom nga addaan si tutured, o Apo. En Apo, adu dagiti kayat mipay nga kidawen ngem ammom ti tunggal kararag awe dawat ti tunggal puso nga adda iti uneg ti iglesyam. Kastamet kadagiti adda iti online live streaming mi. Bendisyonan na kami, o Apo. Pakawanen na kami, o Apo. Kadagiti amin nga nagbiddutam mi, kas pamakawam mi met kadagiti nagbasol kadakam. Pakawanen na kami, o Apo. Tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Sumabat wenu aguraya ngemamuk medayjay pinati ket nam namae kamabalina nga idulin salakniban aginggat panumpalan. Amen.
Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipanguna, ilangit ken tidaga. Sapay kumata ti Diyos ar paggapuan tinamnama, punwen na kayo iti amin aragu kental na. Pamatiyo ken kuana tapno dumakkel, adumakkel tinamnamayo iti man nakabalin nga Espiritu Santo. Maipaay kuma ken kuana ti dayaw, iti iglesia tayo ken Kristo Jesus, iti amin a tiyempo nga agnanayon nga awan inggana, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Yagantakin agragsak tayo, tibang matina nama, kenayanayat ayat. San kamay sa iyong palenay nga tibilin na, ayan ayat tiremeng mo, kapadamataw. Ayan ayat tirekpeng mo, tunas kenakem tayo. Ayan ayat tirekpeng mo, tunas kenakem tayo. Tayo kay nga sangsang kamay sa